Sapunika Ratu Mas Manik. Inggih tarima. Waduh, né té adi. Sang Satwaluya Mas Manik beliné turagan i adiné, nah duaning buka kéto, né jani terima tenenan adi terima. Hatur ikalaran. Buina sing jada lén, né padéwékan beliné né buka jani adi. Satwaluya dadi jelema kelara-lara, to, kesakitan, to sujatiné déwék beliné. Larané tan keni tambane. Yén pradiné buka kéné, unduk kasangsaran beliné, kasakitan beliné, tuah sing ja dadi ubadin, sing jadi ubadin to adi. Mustikane Ratu Hayu. Saduaning ané Satwaluya lantasan tamban beliné, ubad beliné to, wantah ragané adiné to ané anggon unteng manah beliné adi. Maraga sada luwih. Saduaning ragané adiné ané Satwaluya dadi balian to, dadi usada to ragané adiné, tur maning ané kalintang luwih pesan to adi. Yan tansih Ratu Bulan. Yén pradiné lantasan ragané adiné Sang Jegég Waluya Bulan to anaké buka yadi. Janten titiang pacang lampos. Yén sing sangkaning olas asih, lantasan ragan adiné arepé tekénang déwék beliné. Sinah, sinah déwék beliné tan ja buungan lakar nepukin mati. Mati to déwék beliné adi. Nyén duga ban nahanang. Manah bungesang. Yén pradiné buka kéné, lantasan tané tepukin ban beli. Men nyén, nyénané lakara duga bananang, kenehé buka kéné, paling, paling déwék beliné. Tuara ngitung pacang mati. Tur maning déwék beliné sing ja ngitungang, lakara nepukin ané madan mati, sing ja ada, sing ja ada angen-angen déwék beliné buka kéto. Kabandang bahan indria. Saduaning déwék beliné suba kagiasangin to, kabelikut ban krian-krian indriané, ento tané sanget pesan ngranayang adi. Dadi helas titiang tekéning urip. Lega pisan. Dadi jeg rumasa las, ngraris déwék titiangé tekénang urip, karasa-rasayang lega pisan tuban déwék titiang. Dadi saselongan. Men, men, menapi ké ngawinang kadi sapunika? Saduané ampun senah, sampun senah déwék tiangé dadi kekedekan, dadi sesenggakan déwék titiang. Ni nyonya manis mamunyi. Inggih disampuné kénten pamunyiné I Babah Sampik, né mangkin malih intai nyonyah mémé Déwa Ratu, jeg manis pisan to dané mamunyi. Pinah, pinah ring kayun. Inggih nawegang pisan to beli, beli Sampik beli. Yén pradiné madaging indik pinunas titiangé, ngiring ja pineh-pinehin dumun ragan beliné pakayun to beli. Ngiring beli jani mulih. Pang da ragan beliné ngajak tiang, satwala yem gegonjakan dini nyan beli, jalan, jalan, jalan to jani mulih, to nyan beli Sampik. Ngudiang dini maka kencang. Ragan beliné dini lantasan to ajak dadua makakencan to. Nah, kénkén to né jani baan, jalan suba beli jalan. Nah. Ring dunungané suwung. Duaning dini suba sumeken to ragan tiangé minehin ada rangkang ajak déwék beliné dini di dunungané ané suwung kalemod. Ngiring beli mangkin budal. Ngiring, yén pradné dados, ngiring sampun budal sané mangkin to beli. Teked jumah i Sampik Bengkut Mangling. Disampuné napak raris di umahnyané Mémé Déwa Ratu, I Babah Sampik jeg bengkut mapangenan to setata ngeling. Maséwaka tan kaisinan. Menapi ké ngranayang, saduaning maséwaka lantasan I Babah Sampik tuara ento misi. Nguda kéné lacuré mamunyi. Tan malelemesan. Nguda buka kéné, i unduk lacur tiangé mamunyi, nglemesin, to nglemesin intaé. Nah, sarén anak melah. Tuah ja ia intaé nyonyah, suba sumeken, i déwék nasarin to anak melah buka kéto lantas. Tuara pesan titiang katampi. Yén amonto lantasan déwék tiangé setata nglemesin, sing ja pesan to déwék tiangé katerima. Bas kéto Ratu Hayu Tumudiang bes-bes buka kéto, duh, adi, adi, sang maraga jegég I Déwa. Mang jengah satanah langit. Wus keras pesan to ragan yadiné, ngemaang déwék beliné jengah, jog setengah langit to johné yén déwék beliné ngupamayang, Adi. Sudang Ratu, sudang. Nah, yén pradané dadi té déwék beliné ngidih arepé tekénang yadi, nah, kojang ja, kojang magulgulan buka kéto nyén, Adi. Mocingin anak ingon. Suud pesan ragan yadiné, mucingin to makadi déwék beliné, suba sumeken to déwék beliné anak inguh-inguhan, paling déwék beliné benengan buka janiné, Adi. Saiwange pamitang titiang, mangkin kapok. Apa luiré jani suba sumeken, pelih ban déwék beliné, né jani yén dadi idih, déwék beliné lakar idih ampura, nah jani déwék beliné mlajah, kapok beli mlaksana buka kéto, Adi. Pacang bani manung kasih Sangkaning ulian seken to keneh beliné, lakar sing ja bani nungkasin nyén to ragan adiné, nah kéto, kéto jaténé Adi Intai Déwa. Hidup panjang atur titiang. Yén pradiné ngidayang nyeragan yadiné uling jani, melahang, melahang, idepang to anggon-anggon buat pangidih beliné to, Adi. Sati Ratu nuduk pitik bengil. Buina yén upamayang lantasan padéwékan beliné, sat waluya yadi nuduk déwék beliné pitik ané kasangsara, muing, muing bengil pesan déwék beliné. Tan pahina nyupat pitra sasat. Kéto masih sat waluya pitiké ané sing ada méména. Masih waluya nyupat pitra ané kagela-gela, ané kasasar to kéto, kéto jaténé pesan to, Adi. Ngurip anak suba mati. Waluyannyané yadi ngidupang, ngidupang padéwékan beliné ané suba ninggal, ané suba mati, nah, toto uga kéto nyén Adi jegég I Déwa. Nyadangin jadma labuh. Paidepan ragan yadiné, nyadangin dadasan déwék beliné labuh, to, kéto nyén masih adi. Kéto umpaminnya adi. Buka kéto, buka kéto yén pradé upamayang, to adi. Tampi inggih da nampokang. Tur maning pang sayan-sayan sida nampinin to padéwékan beliné bates ngorahang inggih, to. Da nyén ragan adiné nampokang makadi déwék beliné. Ni nyonya kenyem saut. Ih, disubané buka kéto. Raris Entai Nyonyah jeg kenyem, jeg kenyem. Ia nyautin. Jeneng tuara ada hutang titiang mamanjak. Nawegang pisan to beli. Jeneng sing ja utang tiang, punika mamanjak arepa ring ragan beliné. Ni tiang tuara ya dadi gawéné. Duaning to nak mula sing ja ngidayang lakara ngawinin ngaé-ngaé lantasan unduké buka kéto, nah to melahang mirengang beli. Sara titah ing Batara. Sara ké Ida Betara nyén sané nitah padéwékan tiangé, nah dikala ditu lantas tuwin pidan. Titiang takut tekén munyi manis. Duaning mula déwék tiangé anak takut to tekénang ané madan munyi manis nyer totonan. Ngaku tresna gampang nagih natad. Sakéwala ngaku-ngaku lantasan ragan beliné tresna, jeg aluh-aluh karasayang to nagih nandan. Nah. Anak eluh uli dini. Nandan lantasan anak eluh uli dini, to kéto nyén to beli. Bantangin ban selaka siu. Kabatek ban madasar, ban selaka sané maliu siu, kéto, kéto nyén keneh to beliné. Joh para bakatang beli. Yén bates buka kéto, jeg suba senah joh para, joh para lakar bakatang ban déwék beliné, to beli Sampik. Kalingké aji kamikan. Kalingké ragan beliné nekain tiang, Tuah madasar ban aji kemelan lantasan to déwék beliné. Maka bulan galir bungut. Buin to sing jada lén lantasan beli Sampik, tuah madasar makemulan ban bibih beliné cerewet, bibih beliné galir jatiné beli. Dija pacang saup jemak tuyung ngucap. Yén pradiné buka kéto, men dija ké lakar gampang nyén saup jeg nyemak ragan beliné, paling bagia déwék beliné bates tuyuh ngomong. Ada yan suba manengin. Yén pradiné dadi kaidih tiang nyén to beli Sampik, adian suba ragan beliné jeg nengil to ditu beli. Manundun dakin basang. Ia ngangsan-ngangsan liu lantasan to beli ngraos, tuah ngaén-ngaénang nundun-nundunin to dakin basang tiangé mesu, kéto, kéto jatiné pesan.